Tuni-in ah a sau lo a gen nop bang hiam cih leh a kibal nen Jesu pumpi cih thu ahi hi. Bang hangin ah Jesu kibal nen hiam cih leh nang le kei mawhna lian lua hi bek lo-in ah maisak nading lampi om lo ahih manin ah Jesu in ah kibal nenna, kibal zatna ngah kei leh tuni-in ah ei teng pen bangzah in ah i pil zongin ah, bangzah in ah i hau phial zongin ah, i pilna tawh i hauhna tawh hell khuk sung a tung dingte ahi hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah, hih pen note adingin ah a kibal nen keima pumpi ahi hi. Keimah nong phawk nadingun na ne un, na zang un, ci. Lungdamna Gospel Matthai, Marka, Luka le Korin masa sungah mun li bekbek ah kimu hi. A tamzaw a kibang pian thu bang hiam cih leh hih pen keima pumpi ahih manin, note adingin ah damna hi ding a, note adingin ah suahtakna hi ding a, note adingin ah mawhmaina hi ding ahih manin, keimah nong phawk nadingun na zang un, ci ahih manin ah tuni-a i mai a kilui pen a thakin ah i Topa Jesu i phawkna ankuang hi. Halleluiah. Matthai lian 26, a neu 26 pan sim lehang bang gen hiam cih leh, Jesu in anlum la-in lungdam a koh khit ciangin bal nen a, ci hi ve. Tuni-in ah i gen nop thu bang hiam cih leh a ne ziau ding hi lo-in ah, a dawn ziau ding hi lo a, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah lak hi. Ama hun lai-in ah khomun hi sang zong lian zaw ding a, zong nek cing zaw kha ding hi. Topa Jesu in ah khomun tawi vilvel in ah Pa tungah lungdam ko hi, ci. Lungdam kohna neih khit tak ciangin ah bal nen a, bangzah vei bal cih bel thei khang maw? A tawm pen khat vei bal ding a, a bal nen, a bal tap khit tak ciangin ah a nungzuite kiangah bang ci ta? Hih pen note adingin a kibal nen keima pumpi hi, ci mawk hi. I Topa Jesu in ah ka pumpi a cih tak ciangin ah amah i a mihing hihna a gen hi lo a, amah a om nawn loh khit tak ciangin ah Jesu pumpi tangin ah a muh theih dingin ah, lawn theih dingin ah, amah a thak a i phawk theih nadingin gentehna, etsakna hong gen ahih manin, na nek ciangin ah a Jesu sa lian ah na ngaihsut leh tua pen hi khin lo hi. Nungzuite kiang a piak laitakin a moh laka keima sa ci ven, keima sa a cih laitakin i Topa Jesu si nai lo hi. Ama pumpi mahmah hinna nuntakna nei lai-a, nuntakna neipi mah khomun la a, bal nen in ah hih pen keima pumpi hi a cih tak ciangin ah etsakna lim hong lak ahih manin, tuni-in ah khomun le lenggah zu i dawn tak ciangin ah zong Jesu sa mah le, gentehna in ah a phei khawng, ahih kei leh a nungzang sa, a om sa khawng a ne dan a i lak pen, ei a dingin ah tua ciang taktak pen i sanna hi khol lo hi. Ahi zongin ah hih pen etsakna lim ahih manin ah hih na nek na zat simun ah kei hong phawk un, ci ahih manin ah tua phawkna i mangngilh loh ding thupi sa ing. Lai Siangtho sungah mun li ah limtakin ah ciaptehna na na nei a, tua sungah a thupi diak tuni a dingin ah bang hiam cih leh, i Topa Jesu in ah bal nenna hong ngah lo hi leh, nang le kei a dingin ah mawh maisak theih nading, Malaysia i om zongin ah, gam thumna i tung zongin ah, i gam i ciah zongin ah, leitung leinuai i zong zongin ah, Jesu sim loh kuamah leitung vantungah mawh maisak theihna hong pia thei om lo hi. Tua hi takteh a kibal nen Jesu hangin ah Isaiah sungah ama liamma hangin bang ci ta? Eite in ah damna i ngah hi, ci mawk ahi ve. Tua leh Jesu kisanna, Jesu thuakna, Jesu kibal nenna hangin ah leitung mite in ah i mawhna mai hi bek lo-in ah, leitung mite in ah i taksa mahmah zong dam, i taksa mahmah zong nat le satna pan damna ngah in ah, hencimna koltanna a thuakte nangawn zong thungetna panin ah hong suakta ci-in ah teci panna i zak ngei tampi tak om hi. Tua leh Jesu kibal nenna manpha na sa hiam? Jesu a kisatnimna manpha na sa hiam? Jesu hong kipiakna manpha na sa hiam? Amah zong ut hi masa lo a, sep ding ahih manin ah sep ding pen a sem hi a, aman zong a na thuak nuam, balnenna a tuak nuam masa hi peuhmah lo hi. Ahi zongin ah Pasian itna leitung mite tungah lian lua mahmah. Ahi na, Johan 3 a neu 16 sungah bang hi ta Lai Siangtho? Pasian in leitung mite hong it ciang hi lo ahi ve. Bang hi ta? Hong it mahmah ahi ve. Pasian in ah nang it cih taka hong it mahmah ahih manin, hong itna gah pen bang hiam cih leh tawntung nuntakna na ngah theih nading, tawntung nuntakna na ngah theih nadingin ah Jesu pen singlamteh tungah hong kikhai ciang hi lo in ah, hong kikhai ciangin ah a nasia zaw balnen a thuak hi a, singlamteh tung a tun ma nangawn in ah mihingte bawlsiatna a nung panin ah khautep tawh kisat in ah, thugensia pawlkhatte in ah uang gen mahmah hi ciang a, Topa Jesu a kisatna khaute pen a dawn a sik tukilh bangin ah sik kualpite a hiam mahmah kikoih a, tuate zang 5 zang 10 hong gawm in ah Jesu nung a sat khit uh ciangin ah kaikhia le uh, a sa bang pen a bak a bakin a lengkhia ci liang ahi ve. Topa Jesu in ah leitungah tua zah gentheihna thuak nuam a hong pai hi lo a, mihingte tungah Pa i itna bukim ding, Pa i itna hong sep nop manin ah, aman tawn nuam ta kei leh sawlna ngaih man ah hong pai ciang tua teng pen a thuak loh a phamawh hi. Pa Pasian sawl Jesu in ah tua zah in ah nasa in, a sabakte, a si le naite luangkhia in, a nung a mai panin ah zahpihna, thusim lohna, kona nakpitakin tuak a, kisat ta kei leh a kim a pam ah mite zahpihna, Rom galkapte simmawhna teng zong pen manpha mahmah khin hi. Topa Jesu in ah, note adinga hong kibalnen ka pumpi ahih manin ne un, dawn un, hong cih tak ciangin ah, ama hong piak moh a ne hi bek lo ding a, ama hong piak lenggahzu a dawn ciang hi lo a, aman lam hong lak ahih manin ah, ka gen nop thupi penpen bang hiam cih leh, ute naute, tuni-in ah nang bangzah vei kibalnen in, na zi, na pasal, na tate in suahtakna ngah hiam? Nang kibalnen in ah na veng na pamte in bang hamphatna ngah hiam? Nang kibalnen in ah na naseppih na lawm na gualte in bang hamphatna ngah hiam cih pen tuni-in ah tua lamah i lak dingin ah a deih ka hi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih Kolos laikhak at pen Paul hi in ah, Paul in bang na gen hiam cih leh, ka pumpi mahmah tawh, ka thuakna tawh, Jesu Khrist in ama pumpi ahi a pawlpi adingin a thuak ding a kisam laiteng kitangcingsak suak ka hih manin, note adingin ka thuakna thu ah ka lungdam hi ci ve. Ute naute, tuni-in ah na khua-ulsa khat tawh mi khat in ah hamphatna khat hong ngah tak ciang na lung a dam hiam? Nang adingin nasem zo lo khat gilvahna dingin na khua-ul luang a pek nga na piak pen ama adingin nuntakna piangsak hi. Tuni-in ah i zat ding khomun le i zat ding lenggahzu nam nih hi a, Topa Jesu in a masa pen ka pumpi hi ci a, a nihna lenggahzu pen, hih pen Pasian thuciamna thak kipsakna sisan ahi hi ci mawk ahi ve. Topa Jesu i phawk nadingin ah ama hih banga hih ding ci hi mawk ahih manin ah, i thuakna lian kibang ta kei leh, tuni-in ah Jesu a zui nang le kei adingin ah, guai, nang bangteng thuak nei a cih leh i thuakna pen om ding hi. Nasemte nasepna munah na pute taina, na lawm na gualte tawh haksatna om ding a, tua khempeuh pen thuakna ahi ve. Ahi na, ahi zongin ah tua i thuakna pen Pasian minthan nadingin ah i thuak a kisam ahi ve. Sum le pai tamzaw ngah nop man hi bek lo in ah, Jesu minthanna a kilat nadingin ah thuakzawhna i neih leh tua nangawn zong i Topa phawkna hi. Amen. Isaiah lian 6 a neu 8na sungah kamsangpa Isaiah tungah thu a tung hi a, tua a tung thu pen bang hiam cih leh kua sawl ding a, eite ading kua va pai ding hiam a cih laitakin ah Isaiah in tua aw za ahih manin hih lai-ah kei om ing, kei hong sawl in. Lawmte cih dan leh hiah om ing, ka vengpa sawl in cih dan bel hi lo hi, amah pen maw. Hiah om ing Topa, kei hong sawl in. Ute naute, hih Lai Siangtho pen a sim ciang tawh na na ngaihsun kei la, a thuk zaw deuh na ngaihsun lai sin aw. Tua aw khat hong ging hen la hi leh, aw Topa kei hiah om ing ei, i cih ding haksa lo napi a, kei hong sawl in cih ding pen a haksa mahmah khat hi. A haksa zaw lai khat bang om lai hiam cih leh, hih taka sawlna pen Topa Jesu in ah kei nong phawk nadingun ci ve. Keima thuak bangin thuak unla hong ci na na hi ve. Tua hi leh aw za cina zong pai thei cina thuak ding, Jesu khekhap zui-a thuakna, simmawhnate guai tua ciang nawk ding lecin, nang kei om ing na ci ngam diam? Kei hong sawl in na ci ngam diam? Kamsangpa Isaiah in ah Pasian phawk, Pasian muang ahih manin amah le amah kipulakin kei hong sawl in a cih ngamna pen a mai-ah bangzah in ah haksatna om taleh, bangzah lungkhamna om taleh, tuate theikholsa a kei hong sawl in ci-in ah amah kipumap in ah a na ki-surrender, a na ki-ap kamsangpa hi. Tua pen Pasian muhna, Pasian phawkna hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tu-in ah i zat ding pen lenggah tui, lengtui ci hi hang. I biakinn sungah nang le kei i dawn theih ciang lengtui hong suah nadingin ah bang a kisem? Kisuk ci ve ua. Kisuk ahi ve. Kibalkham ding, a kisuk ding. Tu-in ah nang den cianga dawn ziau dingin ah laipuai bang kipia leh dawh lai ding na hi ve maw? Tua ahih manin ah dawn thei ding hai sungah hong tun nading hi, kiphelkhamna. Halleluiah. Ute naute, Topa Jesu in ah hai sunga om lenggahzu pen keima sisan ci ahih manin ah tua dawn theih ding ciangin ah hai sungah kisun theih nadingin, nuntakna i ngah theih nadingin, amah i phawk theih nading lim ahi mah bangin, tua leh nang le kei nuntakna sungah zong, ute naute, bangzah i nuntakna kisukkhap kul hiam? Bangzah kihek kul hiam? Ute naute, tuni-in ah ka gen nop le i kideihsak tuni-in nekkhawm tawh kituakin ah, nang na kisuk hiam? Nang na kiphelkham hiam? Nang na kitam hiam? Nang na kihek kang hiam? A ci nuam ahi ve. Tua ahih manin ah i lengtui pen deihtakin ah hong kihek in ah, a pum lai pen kitam in ah, zan in ah, tua teng a tui hong piang a, kizuak in ah dawn hi hang. Ute naute, nang na kisuk manin ah mite in bangzah noptuamna ngah hiam? Tua ahih manin ah nang zong tua mah bangin ah na innkuan a dingin ah bangzah vei kihek kisuk na hiam? Na ompihte a dingin ah, na nasepihte a dingin ah bangzah kisuk in ah, tua hangin mite in ah bang hamphatna ngah lawh hiam? Cih pen a thupi mahmah hi. Pasian sungah kha tawh nuntakna, Pasian sungah i kha damna, i kha thangahna ding kihek kul hi, kisuk kul hi. Kisukna cih pen thungetna zong kisukna nam khat hi. Pasian phatna, lamna, dinna zong nam khat hi a. Tua ciangin ah i piakkhiatnate zong kisukna nam khat hi mawk ahi ve. Khasum i san ciangin ah cing ngei lo hi. I deih teng budget gel le hang cing ngei lo hi. A cin ciangin ah Topa ading pia ni ci leng kuamah a pia zo ding om lo hi a. Cing ta kei leh i ngah sung panin ah khen zawh tantan i khen ciang, tua teng i gawm ciangin ah tampi pha na lian sem zo hi hang. Topa minthanna hi ta hen.